Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maiv haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix mbuo zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie mbuo yaac yiem longx nyei. Mbuo longx hnyouv haic yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv qangx buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih. Naaiv zaang mbuo aengx juangc jienv hoqc taux Ti^yaa^ti^laa jiu-baang. Naaiv se yiem Laauc Yaangh da'nyeic zaang 18 taux 29 yiemc. Laauc Yaangh da'nyeic zaang 18 taux 29 yiemc. Hnangv naaiv ih zanc zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Meih oix zuqc fiev bun Ti^yaa^ti^laa jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, Tin-Hungh nyei Dorn, dongh maaih m'zing hnangv douz-mbietc, zaux yaac youh-youc hnangv sinx daaih nyei dongh siqv wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei jauv. Yie hiuv duqv meih hnamv yie, sienx yie, meih fu-sux mienh yaac maaih noic diev. Yie yaac hiuv duqv meih ih zanc zoux nyei gong se gauh camv daauh dangh zoux nyei. Mv baac maaih yietc diuc yie oix gorngv meih. Meih sueih ceng ganh zoux douc waac mienh wuov dauh m'sieqv dorn, Ye^se^mben, njaaux yie nyei bou nduov ninh mbuo zoux buangh liouh nyei sic yaac nyanc ziec jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv. Yie bun ziangh hoc Ye^se^mben maaih qangx goiv hnyouv guangc zuiz, mv baac ninh maiv kangv guangc ninh hienx nyei jauv. Mangc maah! Yie oix zorqv ninh zong njiec coux butv baengc kouv. Se gorngv hienx ninh wuov deix yaac maiv goiv hnyouv guangc ninh mbuo hienx ninh nyei sic, yie oix bun ninh mbuo siouc hniev haic nyei kouv naanc. Yie yaac oix daix nzengc Ye^se^mben nyei fu'jueiv. Hnangv naaic zuangx jiu-baang hiuv duqv yie zoux zaah mienh nyei hnyouv caux mienh hnamv nyei sic wuov dauh. Ei meih mbuo gorqv-mienh zoux nyei, yie yaac oix winh bun meih mbuo. Mv baac yiem Ti^yaa^ti^laa zengc njiec wuov deix, dongh maiv gan naaiv nyungc njaaux nyei orqv leiz, yaac maiv hoqc dongh mienh heuc Saadaan bingx jienv ndo haic nyei sic, yie mbuox meih mbuo, yie maiv jaa haaix nyungc bun meih mbuo ndaam. Mv baac meih maaih nyei oix zuqc goux longx zuov taux yie aengx daaih. Haaix dauh duqv hingh yaac ei jienv yie nyei eix zoux taux setv mueiz, yie ziouc bun wuov dauh maaih lingc gunv maanc fingx, hnangv yie nyei Die bun lingc yie gunv maanc fingx. Ninh oix longc hlieqv-biaav gunv maanc fingx. Ninh oix mborqv ninh mbuo muonc nzengc hnangv mborqv nie-mor muonc nzengc wuov nor. Yie yaac oix zorqv taaih-baeqc fing bun ninh. Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Sienx Dingc Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Ging-Sou gorngv Ti^yaa^ti^laa jiu-baang zoux duqv longx, zoux duqv horpc nyei jauv se dongh naaiv. Ninh mbuo hnamv Ziouv Yesu. Ninh mbuo sienx Ziouv Yesu. Ninh mbuo fu-sux Ziouv Yesu. Ninh mbuo maaih noic diev. Ninh mbuo yaac zoux Tin-Hungh nyei gong gauh camv daauh dangh wuov. Ei mbuo hnamv nor, haaix norm jiu-baang maaih naaiv deix biaa nyungc longx nyei jauv nor, mbuo hnamv daaih za'gengh longx haic aqv. Mbuo funx gorngv haaix dauh hnamv Ziouv Yesu nor, wuov dauh zungv oix jorm hnyouv nyei doqc Ging-Sou, oix jorm hnyouv nyei daux gaux, yaac oix jorm hnyouv nyei mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, yaac oix jorm hnyouv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong, maiv gunv zoux yiem jiu-baang nyei gong fai cuotv nyieqc mingh zoux haengh douh nyei gong fai, da'faanh ninh haiz zoux nyei ninh zungv a'hneiv zoux jienv mingh aqv. Ging-Sou yaac gorngv Ti^yaa^ti^laa jiu-baang yaac sienx Ziouv Yesu. Eix leiz se ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo zungv maiv lungh hluotv aqv. Maiv gunv ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo buangh ging-borqc nyei jauv, buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv, ninh mbuo maiv lungh hluotv, ninh mbuo sienx dingc Tin-Hungh. Gauh camv se mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo buangh zuqc njien-youh, buangh zuqc a'hneiv nyei jauv hnangv nor, mbuo ziouc a'hneiv njien-youh nyei sienx wuonv Tin-Hungh aqv. Mv baac maaih ziex dorh yietv buangh kouv naanc nyei jauv nor, ninh mbuo nyei sienx fim ziouc haih lungh hluotv, ninh mbuo ziouc sienx maiv dingc. Hnangv naaiv Ziouv Yesu ganh gorngv jienv yiem naaiv Ging-Sou, Ti^yaa^ti^laa jiu-baang se sienx ninh. Ninh mbuo buangh longx buangh njien-youh, ninh mbuo yaac a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo buangh kouv nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac maiv tuix bouc sienx wuonv Tin-Hungh taux mueiz. Aengx jiex mingh Ging-Sou yaac gorngv Ti^yaa^ti^laa jiu-baang yaac maaih hnyouv fu-sux mienh. Haaix dauh Giduc mienh fai haaix norm jiu-baang maaih hnyouv fu-sux mienh za'gengh longx haic. Fu-sux mienh nyei hnyouv se benx Ziouv Yesu nyei eix, benx Ziouv Yesu nyei hnyouv. Weic zuqc wuov zanc Ziouv Yesu ganh daaih naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu ganh gorngv, Yie daaih se maiv zeiz weic bun mienh fu-sux yie, mv baac yie daaih se weic fu-sux mienh. Mbuo haiz Ziouv Yesu gorngv yangh naaiv Ging-Sou bun mbuo haiz liuz, mbuo yaac buatc Ziouv Yesu yangh naaiv Ging-Sou mingh, mbuo buatc ninh za'gengh ei jienv ninh nyei waac zoux nzengc. Zoux fin-saeng fai zoux zunh doz mienh fai zoux dorh jiu-baang nyei mienh, Ging-Sou zungv gorngv jienv gorngv, zoux naaic nyungc mienh nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv. Mbuo hiuv duqv gorngv zipv kaeqv se fu-sux mienh aqv. Maaih deix se maiv zeiz zuov taux mienh daaih mbuo nyei biauv, mv baac maaih deix mbuo mingh lorz mienh, mbuo mingh fu-sux mienh, se hnangv mingh tengx mienh daux gaux, dorh Ging-Sou nyei waac mingh orn mbuo jiu-baang doic mienh nyei hnyouv fai mbuo nyei laangz zaangc mienh nyei hnyouv. Ninh mbuo qiemx nyei haaix nyungc jauv da'faanh mbuo haih tengx nyei, mbuo ziouc mingh tengx ninh mbuo. Naaiv se fu-sux mienh aqv. Ninh mbuo zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh, buangh kouv buangh aqc ninh mbuo yaac maiv ngopv. Ninh mbuo longc hnyouv nyei zoux jienv ninh mbuo nyei gong, fu-sux jienv Tin-Hungh mingh hnangv. Ging-Sou yaac gorngv Ti^yaa^ti^laa jiu-baang aengx zoux gong gauh camv daauh dangh wuov. Mbuo Giduc mienh maaih camv nyei daauh dangh sienx Tin-Hungh daaih nor, ninh mbuo jorm hnyouv nyei. Mv baac maaih deix lauh deix za'naaic namx hnyouv maiv oix zoux Tin-Hungh nyei haaix nyungc gong. Mv baac maaih deix nor, yiem jiez gorn sienx daaih m'daaih jorm hnyouv nyei mingh taux jomc seix zeiv. Mbuo yaac hiuv duqv deix nyei, mbuo yaac zieqv duqv deix nyei. Se gorngv haaix dauh jorm hnyouv yiem Tin-Hungh nor, wuov dauh naaic zoux haaix nyungc ninh yaac jienh nyei. Ninh jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong, jorm hnyouv hoqc Tin-Hungh nyei jauv, jorm hnyouv fu-sux jiu-baang nyei gong. Maiv gunv maaih gong-mengh nyei gong fai maiv maaih gong-mengh, mv baac ninh jorm hnyouv zoux jienv mingh. Dongh Ti^yaa^ti^laa jiu-baang zoux longx nyei sic njaaux duqv haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, dongh ninh mbuo zoux duqv longx nyei jauv, mbuo ganh yaac duqv doqc liuz, mbuo ganh yaac duqv muangx liuz, mbuo yaac haiz fin-saeng zunh doz ziex nzunc gorngv mbuox mbuo liuz aqv. Hnangv naaiv dongh longx nyei jauv mbuo yaac oix zuqc dorh daaih ei jienv zoux. Mbuo aengx lomh nzoih gorngv nzunc gaax, dongh Ti^yaa^ti^laa jiu-baang zoux duqv longx nyei jauv dongh haaix nyungc? Zeiz nyei, Ti^yaa^ti^laa jiu-baang zoux duqv longx nyei jauv se ninh mbuo hnamv Ziouv Yesu, ninh mbuo sienx Ziouv Yesu, ninh mbuo fu-sux mienh, ninh mbuo maaih noic diev, ninh mbuo zoux gong gauh camv daauh dangh wuov. Hnangv naaiv mbuo yaac jangx jienv naaiv deix Ging-Sou, dongh yie mau nyei ziangh hoc meih dorh daaih orn yie nyei hnyouv, tengx yie aengx jaa hnamv Ziouv Yesu, tengx yie aengx jaa sienx wuonv Ziouv Yesu, tengx yie jaa haih fu-sux mienh, tengx yie jaa maaih noic diev duqv, yaac tengx yie haih zoux Tin-Hungh nyei gong jaa camv jienv mingh. Yaac fih hnangv nyei, dongh meih mau nyei ziangh hoc nziex yie haih orn meih nyei hnyouv, tengx meih aengx jaa hnamv Ziouv Yesu, tengx meih jaa sienx Ziouv Yesu longx jienv mingh, tengx meih jaa haih fu-sux mienh, tengx meih jaa maaih noic diev duqv, yaac tengx meih jaa gauh haih zoux Tin-Hungh nyei gong camv jienv mingh. Se gorngv mbuo haih laanh dorh naaiv deix Ging-Sou daaih orn laanh nyei hnyouv nor, za'gengh longx haic, tengx mbuo haih zoux ziangx dongh Ziouv Yesu paaiv bun mbuo zoux nyei gong yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc. Naaiv se dongh Ziouv Yesu oix buatc, dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei gong aqv. Ti^yaa^ti^laa zoux duqv gong longx nyei, zoux duqv gong camv nyei. Se gorngv ei mbuo nor, mbuo hnangv gaax, mbuo ziouc laaic duqv Tin-Hungh buatc horpc, Tin-Hungh buatc longx aqv. Mv baac ninh mbuo corc zoux daaih maiv gaux, ninh mbuo corc zoux dorngc nyei. Ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv se laaix ninh mbuo nqoi nzuih bun Ye^se^mben bieqc daaih njaaux jiu-baang, nduov jiu-baang zoux dorngc. Ye^se^mben hnamv daaih se maaih i nyungc. Maaih nyungc se m'nziex za'gengh maaih dauh m'sieqv dorn heuc Ye^se^mben. Aengx maaih nyungc nor se m'nziex ninh zoux daaih hnangv zinh ndaangc yiem Loz-Ngaengc Waac wuov dauh Ye^se^mben, se I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, Aa^hapc nyei auv. Yiem Loz-Ngaengc Waac wuov, Ye^se^mben yaac maiv zeiz I^saa^laa^en Mienh, ninh benx ganh fingx Janx. Yiem Loz-Ngaengc Waac wuov dauh Ye^se^mben ninh zoux ziex nyungc nyei nduov I^saa^laa^en Mienh zoux dorngc. Gauh camv jiex se baaix miuc-fangx, ziec miuc-fangx, baaix ganh nyungc zienh, ziec ganh nyungc zienh, sienx ganh nyungc zienh nyei jauv. Yaac dongh naaiv nyungc jauv aqv, dongh I^saa^laa^en Mienh baaix miuc-fangx, sienx ganh nyungc zienh, sienx ganh nyungc mienv se zoux bun Tin-Hungh gauh qiex jiez jiex hnangv. Weic zuqc mbuo ganh haaix zanc yaac haiz Ging-Sou gorngv jienv, I^saa^laa^en Fingx se benx Tin-Hungh nyei auv, Tin-Hungh se benx I^saa^laa^en Fingx nyei nqox. Hnangv naaiv haaix zanc I^saa^laa^en Mienh maiv ziepc zuoqv, ninh mbuo mingh baaix ganh nyungc zienh, ninh mbuo mingh zaangc ganh nyungc zienh nor, za'gengh zoux bun Tin-Hungh hnyouv nzauh, zoux bun Tin-Hungh hnyouv mun. M'daaih hnangv mbuo lungh ndiev dauh dauh mienh nor, se gorngv haaix dauh longc jienv auv, longc jienv nqox yaac laanh hnamv laanh nyei. Mv baac lauh deix ninh nyei auv maiv ziepc zuoqv, ninh nyei auv mingh hienx ganh dauh, mingh hienx nqox nor, za'gengh zoux bun ninh nyei nqox nzauh haic, zoux bun ninh nyei nqox hnyouv mun haic. Yaac fih hnangv nyei, maaih deix longc jienv lauh deix wuov dauh nqox ziang naaic maiv ziepc zuoqv hnyouv, ninh mingh hienx ganh dauh sieqv, mingh hienx ganh dauh auv nor, ziouc zoux bun ninh nyei auv nzauh haic, zoux bun ninh nyei auv kouv haic. Yie hnamv daaih meih mbuo m'nziex maaih deix za'gengh buangh zuqc naaiv nyungc jauv. M'nziex doix zuqc meih nyei nqox mingh hienx ganh dauh liuz, ninh hienx ganh dauh hnangv zungv zoux meih hnyouv mun haic aqv. Mbuoqc naaiv corc maiv gaux, ninh aengx nzuonx daaih zoux doqc meih, mborqv meih, hoic meih. Se gorngv meih mbuo haaix dauh buangh zuqc naaiv deix jauv nor, za'gengh kouv haic aqc haic. Se gorngv meih zuqc buangh jiex naaiv deix jauv nor, da'faanh yiem Ging-Sou haaix zanc doqc taux gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, ninh mbuo aengx mingh zaangc ganh nyungc zienh nor, meih ziouc haih hungh hec gau gorngv daaih porv mengh naaiv deix Ging-Sou, bun dongh maiv zuqc buangh kouv jiex nyei mienh gauh haih mengh baeqc, gauh haih bieqc hnyouv. Tengx ninh mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac aengx mingh zaangc mienv fai sipv mienv nor, ninh zoux bun Tin-Hungh hnyouv mun ndongc meih nyei nqox fai ndongc meih nyei auv zoux bun meih hnyouv mun wuov. Meih mbuo m'jangc dorn yaac nziex maaih deix meih mbuo yaac zuqc buangh naaiv diuc jauv. Meih mbuo nyei auv yaac maiv ziepc zuoqv aengx mingh hienx ganh dauh m'jangc dorn, hienx ganh dauh nqox daaih, zoux bun meih hnyouv nzauh gau, njormh yaac njormh mv benx, nyanc hnaangx yaac nyanc mv kuv, laaix nzauh daaih zoux gong yaac mv maaih qaqv zoux. Meih yaac fih hnangv nyei, zungv meih nyei hnyouv nzauh jiex mingh nyei ziangh hoc, haiz gorngv taux Ging-Sou nyei jauv, gorngv taux naaiv deix jauv nor, meih yaac hungh hec nyei dorh meih nyei zingh ginx mingh beiv taux naaic deix Ging-Sou njaaux ganh dauh, gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc haaix camv. Se gorngv mbuo corc maiv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nor, mbuo za'gengh zoux bun Tin-Hungh nzauh, zoux bun Tin-Hungh hnyouv mun dongh naaiv aqv. Ging-Sou gorngv Ti^yaa^ti^laa jiu-baang sueih wuov dauh m'sieqv dorn heuc Ye^se^mben wuov, ninh ceng ninh ganh benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh mv baac maiv zeiz wuov dauh. Sueih ninh njaaux Ti^yaa^ti^laa jiu-baang mienh, corc maiv zeiz njaaux pou-tong nyei jiu-baang mienh hnangv. Mv baac Ging-Sou gorngv Ye^se^mben njaaux Ziouv Yesu nyei bou, nduov ninh mbuo zoux dorngc, nduov ninh mbuo zoux zuiz doix-dekc Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih Ti^yaa^ti^laa jiu-baang zoux haaix nyungc sueih Ye^se^mben bieqc jiu-baang gu'nyuoz daaih njaaux waaic nyei jauv nduov jiu-baang zoux zuiz dorngc Tin-Hungh? Naaiv mbuo yaac hnamv daaih nziex maaih i nyungc jauv. Da'yietv nyungc norm nziex Ti^yaa^ti^laa jiu-baang maiv hiuv Ging-Sou gaux. Da'nyeic nyungc norm nziex Ye^se^mben sienx nyei jauv benx hungh jaa sienx nyei jauv. Liuz ninh mbuo bun Ye^se^mben bieqc daaih njaaux jiu-baang doic liuz, hungh jaa ziouc maiv hoic ninh mbuo, maiv zeix ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv, mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei. Mbuo cin-maanc maiv dungx bun njaaux waaic nyei mienh bieqc daaih njaaux mbuo nyei jiu-baang, nduov mbuo nyei jiu-baang doic zoux dorngc Tin-Hungh. Se gorngv doix zuqc mbuo maiv ei hungh jaa nyei leiz zoux, ei hungh jaa oix daaih hoic mbuo, oix daaih nyauv mbuo. Mv baac se gorngv mbuo bun deix hungh jaa nyei mienh bieqc daaih njaaux mbuo nyei jiu-baang caux jienv ninh mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh nor, mbuo nyei hungh jaa ziouc maiv daaih dingc mbuo, maiv daaih zorqv mbuo benx zuiz. Se gorngv doix zuqc mbuo nyei deic-bung, doix zuqc mbuo nyei jiu-baang buangh zuqc sic hnangv naaic nor nor, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux? Zeiz nyei, mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei jangx jienv. Mbuo zoux horpc Tin-Hungh se gauh jienv jiex mbuo zoux horpc hungh jaa. Se gorngv hungh jaa nyei lingc, hungh jaa nyei leiz doix-dekc mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv nor, mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh, mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac yaac ei Ging-Sou nyei waac zoux. Mv baac se gorngv hungh jaa oix mbuo ei ninh mbuo nyei leiz, mv baac ninh mbuo nyei leiz se maiv dorngc Tin-Hungh nyei leiz nor, naaiv mbuo yaac za'gengh oix zuqc ei hungh jaa nyei leiz zoux nyei. Naaiv se gorngv daaih tengx mbuo aengx gauh bieqc hnyouv longx diqv dien taux Ti^yaa^ti^laa jiu-baang nyei mienh buangh nyei sic hnangv. Se gorngv doix zuqc Ti^yaa^ti^laa jiu-baang zoux dorngc Tin-Hungh se laaix ninh mbuo maiv hiuv Ging-Sou gaux nor, naaiv yaac njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei lorqc, se gorngv Ti^yaa^ti^laa jiu-baang maiv hiuv Ging-Sou gaux, ninh mbuo cingx daaih bun Ye^se^mben daaih njaaux waac nyei jauv bieqc jiu-baang, hoic jiu-baang nor, naaiv njaaux taux mbuo longx gormx fungc aqv. Hnangv naaiv mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei Ging-Sou. Mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc jauv oix zoux horpc Tin-Hungh, haaix nyungc jauv oix zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Maaih yiemc Ging-Sou nor gorngv waac hniev nyei, mv baac mbuo lomh nzoih juangc jienv doqc daaih weic njaaux mbuo, weic tengx mbuo ging hnyouv haih zoux horpc Tin-Hungh. Naaiv se yiem I^saa^yaa 56 zaang da'10 yiemc. I^saa^yaa 56 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, I^saa^laa^en Mienh nyei siouv gaengh mienh m'zing maengh, ninh mbuo yietc zungv maiv maaih cong-mengh. Ninh mbuo yietc zungv hnangv jung-hngongx maiv haih njungx. Ninh mbuo kungx oix bueix jienv, oix mbeix mbeix m'njormh hnangv. Mienh muoz-doic aac, hnamv daaih meih mbuo maaih camv dauh nyei yaac yungz juv nyei. Meih mbuo yungz juv daaih se weic zoux haaix nyungc? Zeiz nyei, yie hnamv daaih meih mbuo yungz juv daaih se maaih deix weic bangc juv tengx mbuo zuov mbuo nyei biauv, maaih deix weic bangc juv tengx mbuo zuov jai zuov dungz. Juv naaic maaih deix za'gengh guai, za'gengh zic zinh haic, mv baac maaih deix juv nor za'gengh hngongx nyei yaac mv haih zoux haaix nyungc camv. Guai nyei juv nor, mbuo lungh muonz bueix njormh, mbuo nyei juv yaac haih tengx mbuo zuov janx-zaqc nyei. Se gorngv lungh muonz zanc mbuo nyei juv buatc janx-zaqc oix daaih bieqc mbuo nyei biauv nor, juv zungv njiec qaqv njungx. Juv njungx jienv mingh, janx-zaqc ziouc gamh nziex, ninh mbuo ziouc biaux aqv. Mv baac hngongx nyei juv, maiv lamh longc nyei juv nor, janx-zaqc daaih ninh yaac maiv hiuv duqv njungx. Juv maiv hiuv duqv njungx, janx-zaqc ziouc maiv gamh nziex juv, janx-zaqc ziouc bieqc mbuo nyei biauv daaih nimc mbuo nyei ga'naaiv. I^saa^yaa wuov gitv lungh ndiev, I^saa^laa^en Mienh nyei zingh ninh mbuo weih laatc fai weih njongc daaih hlang nyei. Yiem wuov laatc gu'nguaaic fai yiem wuov njongc gu'nguaaic ninh mbuo zoux ziangx dorngx jangv nyei, bun siouv gaengh nyei mienh fai zuov gaengh nyei mienh yiem wuov zuov win-wangv fai zuov janx-zaqc. Se gorngv ninh mbuo yiem wuov zuov jienv, buatc win-wangv daaih fai buatc janx-zaqc daaih nor, ninh ziouc ganh gaanv biomv jorng mbui nyei liuz, ninh mbuo nyei baeng yietc zungv yaac mbenc nzoih jaa-sic daaih mborqv janx-zaqc. Janx-zaqc ziouc maiv noic duqv ninh mbuo, win-wangv ziouc maiv noic duqv ninh mbuo. Mv baac se gorngv zuov gaengh fai siouv gaengh wuov dauh buatc janx-zaqc fai buatc ninh mbuo nyei win-wangv daaih, ninh yaac maiv hiuv duqv biomv jorng nor, ninh mbuo nyei win-wangv ziouc bieqc ninh mbuo nyei zingh daaih zorqv ninh mbuo nyei mienh daix nzengc aqv. Mienh muoz-doic aac, mv lauh mv lauh mbuo yaac gorngv taux oix zuqc mbungh jaav nyei jauv, yaac oix zuqc mbungh njaaux jaav leiz nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, maaih ziex nzunc mbuo laaic duqv gorngv jaav nyei leiz jaav nyei jauv haih nduov duqv zuqc jiu-baang doic hnangv. Mv baac zoux fin-saeng nyei mienh, zoux zunh doz mienh fai njaaux Ging-Sou nyei mienh, zoux jiu-baang bieiv nyei mienh, mbuo hnangv gaax nduov maiv zuqc nor. Mv baac zungv maiv zeiz hnangv naaic. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih ziex dauh zoux bieiv nyei mienh yaac zuqc nduov. Yiem Jaav-Zei deic-bung yaac maaih ziex dauh zoux fin-saeng nyei mienh yaac zuqc nduov. Mbuo yaac hiuv duqv nyei lorqc, yiem Taiv deic, Laauv deic yaac maaih ziex dauh fin-saeng yaac zuqc nduov mi'aqv. Yiem Kaa^naa^ndaa deic-bung maaih deix yaac zuqc nduov guangc Tin-Hungh mi'aqv. Yiem Faac Guoqv deic-bung maaih deix yaac zuqc nduov fih hnangv nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo yietc zungv jangx duqv nyei orqc. Yiem Matv^taai 24 zaang 24 yiemc gorngv, nqa'haav laai nyei ziangh hoc maaih jaav Giduc cuotv daaih, ninh oix nduov maanc fingx mienh. Se gorngv haih nduov duqv zuqc nor, ninh oix liemh Tin-Hungh nyei mienh nduov. Dongh nduov Tin-Hungh nyei bou yiem Ti^yaa^ti^laa jiu-baang zoux dorngc wuov deix, zungv maiv gaengh taux nqa'haav laai wuov jaax lungh ndiev, zungv maiv zeiz jaav Giduc nduov ninh mbuo, mv baac ninh mbuo zungv zuqc mienh nduov mi'aqv. Hnangv naaiv se gorngv mbuo juangc dorh jiu-baang nyei mienh, mbuo maiv faix fim nor, maaih hnoi mbuo ndongc haaix yaac zuqc mienh nduov fih hnangv nyei. Naaiv kungx mbuo ganh Iu-Mienh jiu-baang zuqc nduov hnangv fai? Zungv maiv zeiz lorqc. Fingx-fingx mienh zungv zuqc nduov fih hnangv nyei. Da'faanh mbuo maiv hiuv Ging-Sou gaux, da'faanh mbuo maiv bangc nzengc Tin-Hungh dorh mbuo nor, maaih norm hnoi jaav nyei jauv daaih nduov mbuo, mbuo ziouc zoux dorngc mi'aqv. Hnangv naaiv cingx daaih zanc-zanc mbuox mienh muoz-doic gorngv, mbuo doqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou nyei jauv za'gengh jienv haic. Ye^se^mben njaaux Ti^yaa^ti^laa jiu-baang zoux dorngc se ninh nduov mienh buangh liouh nyei jauv se hienx sieqv hienx dorn, hienx auv hienx nqox nyei jauv. Jangx jienv oc. Buangh liouh nyei jauv se gorngv mbuo beiv taux mbuo jiu-baang caux Tin-Hungh nor, se gorngv mbuo nyei jiu-baang doic maiv ziepc zuoqv nyei sienx Tin-Hungh, maaih deix bingx jienv mingh zoux mienv nor, mbuo nyei jiu-baang yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ziouc benx buangh liouh nyei mienh aqv. Ye^se^mben yaac nduov Ti^yaa^ti^laa jiu-baang nyei mienh mingh nyanc sipv jiex mienv nyei ga'naaiv. Naaiv yaac zoux dorngc Tin-Hungh. Yie hnamv daaih meih mbuo maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih mbuo corc maiv guangc naaic deix ga'naaiv. Meih mbuo corc mingh nyanc sipv jiex mienv nyei ga'naaiv nyei. Yie sienx gorngv mbuo oix zuqc guangc nzengc maiv nyanc sipv jiex mienv nyei ga'naaiv, weic zuqc Ziouv Yesu ganh gorngv jienv mengh mengh nyei. Se gorngv maiv jienv ndongc haaix mbuo nyanc yaac duqv nyei, mbuo nyanc lauh yaac mv maaih dorngx haih baeng mbuo leih Tin-Hungh nor, mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu zungv mv gorngv an jienv naaiv Ging-Sou weic njaaux mbuo aqv. Se gorngv meih mbuo haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh corc mingh caux mienh muoz-doic nyanc sipv jiex mienv nyei ga'naaiv nyei nor, maaih norm hnoi laaix nyanc sipv mienv nyei ga'naaiv meih mbuo ziouc zoux dorngc Tin-Hungh. Jiex mingh Ziouv Yesu nyei waac ganh gorngv an jienv naaiv Ging-Sou ninh gorngv, ninh kuinx ziex nzunc Ye^se^mben, heuc Ye^se^mben goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac Ye^se^mben maiv kangv guangc zuiz. Laaix Ye^se^mben maiv kangv guangc zuiz, Ziouv Yesu ziouc oix dingc ninh nyei zuiz. Yaac maiv daan dingc Ye^se^mben ganh nyei zuiz hnangv, mv baac ninh liemh Ye^se^mben nyei fu'jueiv dingc zuiz. Se laaix Ye^se^mben nduov mienh camv nyei gan ninh, nduov mienh camv nyei sienx ninh. Weic naaiv mbuo ziouc bieqc hnyouv gorngv, Ging-Sou gorngv Ye^se^mben nyei fu'jueiv wuov deix se dongh sienx Ye^se^mben, gan Ye^se^mben wuov deix mienh. Mienh muoz-doic aac, Ye^se^mben maiv kangv goiv hnyouv guangc zuiz nyei jauv naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv, goiv hnyouv guangc zuiz nyei jauv za'gengh jienv haic. Goiv hnyouv nyiemc zuiz naaiv se benx hungh heic nyei jauv bun mbuo dauh dauh nyei fai? Zeiz nyei lorqc, goiv hnyouv nyiemc zuiz nyei jauv se aqc nyei. Goiv hnyouv nyiemc zuiz nyei jauv se nyaiv nyei. Goiv hnyouv nyiemc zuiz nyei jauv se ndortv hmien nyei. Mv baac se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv naamh nyouz nor, mbuo zoux dorngc liuz, mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc goiv hnyouv tov Ziouv Yesu guangc mbuo nyei zuiz nyei. Mbuo maaih ziex dorh, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz naaic gauh hungh hec, se weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo. Mv baac maaih ziex nzunc mbuo goiv hnyouv nyiemc zuiz nor, mbuo oix zuqc mingh buangh mienh, oix zuqc dorngh jienv mienh nyei nza'hmien, nyiemc dongh mbuo maiv oix nyiemc nyei dorngx, gorngv dongh mbuo nyaiv mbuo maiv oix gorngv nyei dorngx, mbuo yaac oix zuqc gorngv mbuox ninh mbuo liuz, mbuo nyiemc liuz zuiz cingx daaih longx mingh wuov douc. M'daaih hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh nor, Tin-Hungh oix guangc mbuo nyei zuiz yaac fioux mbuo cing-nzengc daaih. Hnangv naaiv jangx jienv oc, goiv hnyouv guangc zuiz, goiv hnyouv nyiemc zuiz nyei jauv se benx yietc nyungc jauv mbuo dauh dauh Giduc mienh mbuo horpc zuqc zoux. Dongh Ging-Sou gorngv haaix dauh maiv gan njaaux orqv nyei leiz, yaac maiv hoqc dongh mienh heuc Saadaan bingx jienv ndo haic nyei sic wuov. Ging-Sou yaac mv gorngv muonc nor, mbuo ganh yaac mv hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc eix leiz. Ziouv Yesu yaac orn Ti^yaa^ti^laa jiu-baang nyei hnyouv mbuox ninh mbuo, zengc njiec meih mbuo maiv gaengh zuqc nduov, maiv gaengh zoux dorngc wuov deix, meih mbuo oix zuqc goux longx meih mbuo maaih nyei buonc zuov taux yie aengx daaih. Naaiv Ziouv Yesu yaac orn mbuo nyei hnyouv fih hnangv nyei. Ninh yaac oix mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc goux longx mbuo nyei sienx fim. Mbuo oix zuqc goux longx mbuo ganh nyei maengc. Mbuo oix zuqc goux longx mbuo ganh haaix zanc yaac oix zuqc lorz jienv Ziouv Yesu yiem, bangc jienv Tin-Hungh yiem. Mbuo oix zuqc goux longx mbuo maaih nyei buonc zuov taux Ziouv Yesu daaih se dongh mbuo yiem lungh ndiev nyei ziangh hoc maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc yaac baac, mbuo sienx Ziouv Yesu taux daauh, kaux Tin-Hungh taux mueiz wuov aqv. Nqa'haav laai Ziouv Yesu gorngv, haaix dauh duqv hingh, Ziouv Yesu ziouc oix bun lingc wuov dauh duqv gunv maanc fingx. Duqv caux Ziouv Yesu gunv maanc fingx naaiv, mbuo hnamv daaih dongh Ziouv Yesu gunv lungh ndiev 1000 hnyangx wuov, se daaih hnangv yiem naaiv Laauc Yaangh 20 zaang da'4 yiemc wuov nor fih hnangv nyei. Aengx jiex mingh Ziouv Yesu yaac gorngv, haaix dauh duqv hingh, Ziouv Yesu ziouc oix zorqv taaih-baeqc fing bun wuov dauh. Mbuo yaac mv hiuv duqv dingc, yaac mv hiuv duqv muonc gorngv taaih-baeqc fing naaiv maaih haaix nyungc eix leiz. Dongh mbuo haih mangc duqv buatc taaih-baeqc fing wuov norm hleix se benx yietc norm njang haic nyei hleix hnangv. Mv baac yiem Ging-Sou maaih ziex norm dorngx gorngv taux taaih-baeqc fing se nuqv taux Ziouv Yesu. Weic naaiv taaih-baeqc fing mbuo ziouc hnamv daaih benx Ziouv Yesu ganh caux Ziouv Yesu nyei njang-laangc aqv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu hnamv haic mbuo, Ziouv Yesu korv-lienh haic mbuo, Ziouv Yesu njaaux mbuo, Ziouv Yesu donv mbuo ziex nyungc nyei. Ziouv Yesu gorngv nqa'haav laai nyei waac bun naaiv Ti^yaa^ti^laa jiu-baang. Ninh gorngv, meih mbuo maaih nyei oix zuqc goux longx zuov taux yie aengx daaih, meih mbuo ziouc duqv hingh aqv. Ziouv Yesu aengx gorngv, haaix dauh duqv hingh, yie oix bun wuov dauh maaih lingc gunv maanc fingx. Haaix dauh duqv hingh, yie yaac oix zorqv taaih-baeqc fing bun ninh. Duqv gunv maanc fingx caux duqv zipv taaih-baeqc fing se benx hlo haic nyei zingh nyeic. Mienh muoz-doic aac, meih hnamv taux naaiv norm dorngx nyei fai? Yiem naaiv lungh ndiev nyei hungh diex zungv maiv duqv gunv maanc fingx. Yiem naaiv lungh ndiev nyei hungh diex ninh duqv gunv ninh ganh nyei guoqv hnangv. Mv baac Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo, haaix dauh duqv hingh jiex nor, mbuo ziouc duqv caux jienv ninh gunv maanc fingx. Naaiv za'gengh benx hlo haic nyei en. Hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo lomh nzoih haih maaih qaqv nyei sienx wuonv zuov taux Ziouv Yesu aengx daaih zipv mbuo nyei ziangh hoc oc. Baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Longx-longx sienx Yesu cingx baengh orn.